Ha deomp bremañ neuze da welet peseurt kevredigezhioù a zo bet lakaet war ar renk gant ar bodad-barn hiziv. Sonerien eus Bulgaria, Korsika ha Breizh evel-just o deus kemeret perzh e raktres ar Marc'h-Dall. Un destenn eo da gentañ, skrivet oa bet gant Job an Irien ha sonaozet gant René Abjean, 40 vloaz zo. Adaozet eo bet nevez zo en ul levr hag ur bladenn, ul labour kaer kaset da benn gant Arno Elegoed e penn ar gevredigezh Bannoù-Heol. Kicher iskis a zo e Brest, ha barrek war an niverel ouzhpenn-se. Gant ar gevredigezh Les Chats Cosmiques eo bet krouet warlene ur mini-c'hoari anvet Breizh-Leu. Ur c'hoari awenet gant unan all, Wordle, bet krouet er Stadoù-Unanet. Sikouret eo bet ar gevredigezh gant Sked evit an droidigezh. Ur sport a vro Iwerzhon eo ar mell-droad gouezelek. E Breizh e kaver 12 klub en holl memestra hag ar c'hoant zo ganto kehentiñ gant yezh hor bro. Evit mont war-raok, droad zo ober un dribl. N'eus ket droad ober ouzhpenn daou zribl. Implijout a reont ar brezhoneg war o rouedadoù sokial alies. Pep klub n'eus e anv e brezhoneg mar plij, dispar evit brudañ ar yezh hag ar sport. Hag evit reiñ ar priz kentañ fenoz e teu Hélène Boniec da adkavout ac'hanomp, renerez nevez Stumdi. Warlene e oa bet priziet Stumdi ha Ti ar Vro Gwengamp evit ar stummadurioù o doa lakaet e plas war micherioù ar radio hag al liesvedia. Neuze, mat ar jeu Hélène? Mat-tre, mat-tre. Ya, mat-tre. Ur blijadur eo bezañ pedet hiziv e anv Stumdi. Neuze, dizoloomp asambles piv 'neus gounezet ar bloaz-mañ. Bannoù-heol. Bannoù-heol neuze gant raktres ar Marc'h-Dall. Emañ Arnaud Elegoet o erruout war al leurenn. Un eil priz, Arnaud, hein? Ah ya. Ah ya. Nozvat deoc'h. Promet on o tigemer ar priz-mañ e anv Bannoù-Heol. Tost da gant den eus Breizh, Korsika ha Bulgaria o doa kemeret perzh er raktres-mañ ha dezho ez a ar priz dreist-holl evel-just. Fenoz e soñjan start da René Abjean, da Job an Irien, sonaozour hag oberour ar gannadenn-mañ, d'am zud o doa lakaet ac'hanon da zizoleiñ ar Marc'h-Dall pa oan bihan-tout. Gwisket 'peus dilhad un all, kaozeal a rez yezh ur vro all, selaou a rez sonioù un all, warc'hoazh e vi 'vel ur vro all, warc'hoazh e vi 'vel ur Marc'h-Dall. Arabat eo e teufe komzoù Job an Irien da vezañ gwir un deiz bennak. Kendalc'homp neuze da labourat evit reiñ un dazont brav d'hor yezh, evel ma vez klasket ober bemdez gant holl gevredigezhioù ha strollegezhioù bodet amañ fenoz, Kevre Breizhad ar mell-droad gouezelek, Les Chats Cosmiques en o zouez, gourhemennoù dezho ivez, dihunomp ha savomp hor penn, ar c'houmoul du a dec'h, baleomp ha greomp hon hent didamall ha dinec'h. Trugarez deoc'h. Trugarez Arnaud, gourc'hemennoù.